Ekj well jieda eena vondoag Owent jreessen en Gott sienen dieren Nomen, em Nomen Jesus Christus. Hee well dien Frint un Rada sennen. Krakjt soo aus wie vondoag Owent hieeden. Un daut es de wundaboare Norecht, waut wie vondoag haben. Wie haben vondoag eene interessaunte Froag, waut wie wellen ons beschaftjen. Daut es eene gaunz eefache Froag. Wan ekj die dit wudd froagen, waut wurscht du mie sajen, wan ekj die wudd froagen, wäa es Jesus? Jo, ekj hab mie reed jemoakt, ekj hab de Bibel derchjesocht un ekj hab een bät Tiet jehaut toom denkjen. Oba wan ekj die wudd froagen, opp eemol no dise Bootschoft, ooda ver dise Bootschoft haud jefroacht, ooda dien Frint enne Kolonie säd, du jleefst, Jesus haft die jerat, wäa es Jesus? Waut fa eene Auntwuat wurscht du jäwen? Nu, wie weeten, met Wieed kjenn wie daut werkjlich nich utspräakjen, oba dan noch weet wie väl von Jesus un weet wie väl von waut hee haft opp dise Ieed jedonen, wäa hee es un waut hee en ons Läwen well doonen. Et es interessaunt, en daut Christennomen, Christian, saj wie, sent doa väl Menschen, dee sent dolla interessieet en Religion un Jesaz, aus dee sent en Jesus. Een Prädja stald daut mol soo dit opp: Menschen, waut Jesus leef haben, dee sent werkjlich interessieet fa wäa hee es. Menschen, waut Jesaz jlikjen, dee sent interessieet, waut woat Jesus fa mie doonen, ooda woo woat hee miene Probleem leesen. Menschen, waut Jesus leef haben, dee komen no Kjoakj, dee wellen horchen von Jesus. Oba dee, waut Religion un Jesaz wellen, dee horchen, daut dee woaren maklich sennen un daut de Prädja an woat tofräd moaken. Dee, waut Jesus leef haben, dee sent barmhoatich. Dee, waut Jesaz leef haben, dee sent kritisch un negativ. Dee, waut Jesus leef haben, dee wellen Jesus lowen un priesen. Un dee oba, waut Jesaz leef haben, dee wellen selfst jeloft un jepriest sennen. Dee, waut Jesus leef haben, dee loten sikj nich beleidjen, dee vejäwen leicht. Un dee, waut oba Jesaz leef haben, dee sent leicht beleidicht. Dee hoolen daut lang en Denkj, waut du dee hast jedonen. Dee, waut Jesus leef haben, dee sent reed, äare ieejne Rajcht doa to lajen, sajen, daut es nich soo wichtich, waut ekj well. Un dee oba, waut Jesaz wellen un Jesaz sajen, dee sajen, soo hab wie daut un daut woat uk soo sennen. Dee, waut Jesus leef haben, dee jleewen, daut de Jerajchtichkjeit von Jesus es jenuach. Un dee oba, waut Jesaz haben, dee wudden sajen, Jesus siene Jerajchtichkjeit es jenuach. Un ekj mott oba dit un dit un dit un dit doonen, daut ekj een Dach em Himmel woa sennen. Waut jleefst du? Wua kjemst du unja? Waut fa eene Sied? Eena schreef es dit: Religion sajcht, doot dit. Un Jesus sajcht, daut es oba foadich. Religion sajcht, Sklow. Un Jesus sajcht oba, du best mien Kjint, du best mien Sän. Religion sajcht, helt die faust. Un Jesus oba moakt die frie. Een kjlienet Mejal enne Schoolklauss, dee sullen aule een Bilt molen. Wie weeten, kjliene Kjinja, wan dee waut molen doonen, eenjemol weet wie, waut daut es, un eenjemol oba nich. Un de Lierarsche, dee jinkj doa rom, un dee kjikjt, un dise kjliene Mejal, dee molt een Bilt, dee molt een Bilt, un de Lierarsche fruach: "Waut molst du doa?" Un dise Mejal sajcht: "Ekj mol Gott." De Lierarsche wia daut interessaunt, see staupt een bät trigj un de kjliene Mejal wudd mol Gott molen. Un dan säd dise Lierarsche: "Oba kjeena haft Gott jeseenen, kjeena weet, wua hee lat." Dise Mejal sajcht: "Wan ekj dit Bilt foadich hab, dan woaren see." Dise Mejal haud een Bilt von waut Gott nu leet. Wäa Gott wia to äa. Ekj wunda, waut wurscht du molen opp dien Bilt? Waut es dien Bilt von Gott? Wie wellen vondoag een bät eene aundre Bootschoft haben, wua daut nich om een Tekst jeit, oba leewa aun de Jeschicht von Jesus Christus. Un veleicht horch jie un hia jie un saj mol, wäa es Jesus to mie? Wäa es Jesus jewast? Un woo endat hee mien Läwen? Ea wie doa nenn gonen, wudd jie noch met mie toop bäden, wua paussent es, wudd jie stonen. Himmlischa Voda, wie komen no dienen Nomen Jesus Christus. Wie danken, priesen die, lowen die fa dien Woakj, fa de Radunk. Wie danken die fa diene groote Leew, diene Barmhoatichkjeit. Wie danken die, daut du leefst ons. Du hast een Plon met ons. Himmlischa Voda, ekj bäd fa jieda Toohorcha. Ekj bäd, daut du wurscht de Drockichkjeiten von dän vegonen Dach wajchnämen, daut wie ons konzentrieren kjennen gaunz opp die han, daut wäa Uaren haft to hieren, dee saul horchen un hieren un äa Hoat saul jerieet sennen. Himmlischa Voda, soo aus wie hieeden enne Enleitunk, daut ons Hoat wudd weekj sennen, daut daut Sot, waut doa wudd rutjestreit woaren, daut daut wudd hundatfaltich Frucht brinjen. Himmlischa Voda, un dee, waut bekjieet sent, daut dee wudden een Fia han en äa Läwen fa die un wäa du best fa an. Un dee, waut noch nich die perseenlich kjanen, aus daut oolt ooda junk, Jugend, Jungschar, wäa emma doa mank talt, daut dee wudden vondoag sajen: Vondoag well ekj dän Dach han, wua ekj kaun Jesus aus een Rada aunnämen un Jesus woat mien basta Frint. Himmlischa Voda, wie weeten, kjeena kjemt no die aundasch, daut du dän trakjen deist. Wie bäden, derch dien Wuat woascht du Menschen trakjen un woascht du Wunda doonen. Ekj bäd, daut dien Jeist wudd leiden un fieren, daut dien Wuat wudd jerät woaren no dien Wajch, no dien Wellen. Un wie wellen die aul de Ea fa daut jäwen. Ekj bäd dit en dien Nomen, em Nomen Jesus Christus. Amen. Jo, junt doa saten. Soo, wäa es Jesus? Waut wurscht du sajen? Haft mol wäa die soone Froag jefroacht? Veleicht jleew wie Dietsche, wie weeten aula. Jo, wie han mol von daut jehieet, wie han mol von soont jeläst. Menschen rannen wajch von dise Froag. Du kaust an von de Bibel vetalen, du kaust an von Gott vetalen, oba Jesus Christus, daut brinjt, soo aus wie hia enne Enleitunk, Jäajna. Daut brinjt Fient. Soo wia et uk met Jesus sien Läwen. En de gaunze Weltjeschicht, doa es kjeen Buak, waut mea haft vekoft aus de Bibel. Nich, ekj hab nich dicht bie. Ekj läs nich lang trigj, daut de Bibel haft mea vekoft en Weltjeschichten aus de näakjste 100 Bieekja aula toop, waut doa hinja komen. Un daut Buak es von de Jeschicht von Jesus. Wan wie seenen Bilda jemolt, veleicht opp Jebieda ooda en Bieekja, väl sent jemolt von Jesus. Wan wie Leeda hieren, de jratste Grupp Leeda en de gaunze Weltjeschicht es von Jesus jeschräwen. Leewe Frind, du rannst veleicht wajch von de Froag, oba met de Tiet kjemst du krakjt de Froag entjäajen: Wäa es Jesus? Wie wellen aunfangen met dit. Wan hee opp de Ieed wia, hee wia een Maun. Hee haud Hunga, hee wia darstich, hee wia meed, hee haud Weedoag, hee haud Frind. Hee road bie dän Grauf von een Frint, waut wia jestorwen, Lazarus. Jesus kunn sajen to aul siene Frind, aul siene Jinja, aul dee waut kjanen, daut hee haud niemols jesindicht. Wia onjefäa 33 Joa oolt. Wie aus Menschen, wan wie sajen, Jesus wia een Mensch, kjeena von ons kaun sajen, wie han nich jesindicht. Nich vondoag, nich dise latste Wäakj, daut kjenn wie nich sajen. Jesus kunn daut sajen. Oba doano wia hee een Mensch. De Bibel sajcht, hee wia vesocht en aule Wäaj mäajlich, krakjt soo aus wie sent. Doano wia hee met one Sind. Leewe Frind, wan du denkjst aun jiede Vesieekjunk, waut du hast jehaut en dien Läwen, Jesus es soo vesocht. Jesus es soo derchjegonen. Du kaust nich en dien Bad gonen un kjneeen un sajen: "Jesus, oba du weetst nuscht von waut ekj hia derchgo." Ekj saj daut noch mol to Menschen, ekj weet nich, waut du derchjeist, oba soo kjenn wie nich to Jesus sajen. Jesus weet krakjt, de Bibel sajcht daut. Hee wia een Maun. Oba hee wia mea aus daut. De Bibel sajcht, hee wia de Sän Gottes, soo aus wie jistren läsen, de Laum Gottes, wäa de Sind von de Welt wajchnämen deit. Nu, wie aus Menschen, wie han een Jeburtsdach. Mien Jeburtsdach es Juni dän 25., 1979. Un dan wia ekj jebuaren, dan wia mien Aunfank opp dise Welt. Oba met Jesus wia daut aundasch. En daut Johanesbuak, gaunz opp dän Aunfank, Johanes 1:1, daut fangt soo dit: Em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia Gott, un daut Wuat wia met Gott, un daut Wuat wia Fleesch jemoakt, un daut Wuat wond mank ons. Waut sajcht daut, leewe Frind? Daut Wuat wia Jesus Christus. Von dän Aunfank von de Welt wia hee met Gott. Bie dän Aunfank von dise Welt, wua de Welt jemoakt wia, wia hee doa uk bie. Et es kjeen Wunda, wan hee säd, hee wia Gott, de Menschen proowden am doot to moaken. De Menschen proowden aules, waut hee säd, faust to nämen, ooda daut hee eene Schlang wudd moaken, daut hee opp eemol faust wudd rannen. Jesus säd dit: "Ekj sie Gott, ekj sie jlikj met Gott, ekj un mien Voda sent eent. Wäa dän Voda haft jeseenen, dee haft mie jeseenen." Kjenn wie ons väastalen, de Kjoakjenleida to dee Tiet? Waut dee woaren han jedocht, waut dee woaren han jesajcht? Een Dach, läs wie en Matäus Kapitel 16, Jesus fruach siene Jinja: "Wäa saj jie, daut ekj sie?" Wan ekj die perseenlich wudd vondoag froagen no dise Bootschoft: "Wäa sajchst du, Jesus es?" Veleicht soo aus daut. Mol romgonen, onse Frind froagen, dee waut wie kjanen: "Wäa sajchst du, daut Jesus es?" Un dan hauden de Jinja eene interessaunte Froag, dee schoofen daut met auf. Dee säden, eenje sajen, selfst wullen see nich sajen, waut see dochten. See säden, eenje sajen Johanes de Deepa, eenje sajen Elias, eenje sajen Jeremia. Un dan kjikjt Jesus an opp eemol no an un säd: "Oba wäa saj jie, daut ekj sie?" Nu wia et perseenlich. Nu kunnen see nich mea sajen, oba dee säden, nu musten see sajen: "Ekj." Un Jesus kjikjt vondoag en dien Hoat nenn. Un hee fruacht: "Wäa sajchst du, sie ekj?" Petrus, dit es Petrus. Waut wie aule Sorten von läsen, sajcht: "Du best de Christus, de Sän von dän läwendjen Gott." Un dan sajcht Jesus waut Interessauntet to Petrus. Hee sajcht: "Dit hast du die nich selfst utjedocht. Fleesch un Bloot haft die dit nich openboat, oba mien Voda, waut em Himmel es." Leewe Frind, wan du die vondoag bekjieren deist to Jesus Christus, dan haft dän himlischen Voda die jetrocken un die to Besennunk jebrocht. Du bekjieescht die nich bie eene Persoon, oba to Jesus Christus. Dis Jesus, 100 Prozent Maun, 100 Prozent Gott, wäa emma es jewast. Daut es kjeen Aunfank met am un kjeen Enj, daut es Eewichkjeit. Mie es daut uk interessieet, hee wia Gott, hee wia Maun, hee wia uk een Liera. Ekj sie een Schoolliera. Mie interessieet daut, waut lieet de Schoolliera? Waut lieet Jesus? Hee sajcht: "Kjikj mol, wan someone die opp eene Bak schlonen deit, waut saust du dan doonen? Die de aundre Bak hanjäwen." Ekj säd mol to eenen em Jefenkjnis: "Woo wudd daut schaufen, Jesus daut em Jefenkjnis deeden?" Un säd hee: "Daut wudd oba niemols schaufen." Un dan docht hee doaräwa un dan säd hee opp eemol: "Kjikj mol, wudden wie veleicht aule eenich sennen, dan wudd bloos Fräd sennen." Interessaunte Lia, gaunz aundre Lia aus Oolet Testament. Hee säd: "Kjikj mol, vejäwen." Dee fruagen am: "Woo väl sell wie vejäwen?" Un hee säd, dee fruagen: "Säwenmol." Wie wudden aul denkjen, säwenmol eenem vejäwen, daut es aul eene huage Numma. Un hee sajcht nich säwenmol, oba 70 mol 7, wie wudden sajen 490 mol, de Numma met een Enj. Un leewe Frind, daut es nich ons Frint, waut wie sellen vejäwen, daut es ons Fient, dee waut jäajen ons es, dee waut negativ es, dee waut die prooft en de Grunt to brinjen, däm saust du soo väl vejäwen. Jesus lieed uk en siene Klauss aus een Schoolliera, daut waut von bennen es, es wichtich. Nich daut von buten, waut du von buten deetst, nich boddren deed, oba von bennen wia noch wichtja. Hee säd: "Wan du Hot hast fa dienen Brooda, dan best du aul Mord schuldich." Hee säd nich, Mord wia goot. Hee säd: "Kjikj mol, wan du Hot hast, dan hast du doa aul een Hoat." Wäa eene Fru bekjikjt met eene Lost, dee es aul schuldich met äa Vehurarie em Hoat. Sien Lia wia soo veschieden aus Menschen daut nich kjanden, de Schreftjelieede un Farisäa, waut een Hot hauden fa am, waut säden see? Niemols haft een Maun dit jelieet. See selfst bekjanden, daut hee haud Autoritäet. Jesus wull em Hoat schaufen. Met Menschen, met äa Velangen. Daut Velangen saul veendat sennen. Un Jesus well uk en dien Hoat schaufen, daut dien Velangen veendat woat. Daut dien Hoat nie es un rein es. Jesus säd, dit daut Beeset, daut kjemt vom Hoat. Mord, Lasterunk, Hurarie, un daut Hoat fält to endren. Ekj saj foaken to de Mana em Jefenkjnis, dee sajen, wan ekj woa rutkomen, dan woa ekj, un dan haben see eene List. Een bätret Läwen haben, bäta to miene Fru sennen, mea Tiet met miene Kjinja, fein Jelt bedeenen, oprajchtich sennen, dan haben see eene List. Un dan saj ekj noch mol to dee, du, ekj jleew nich, ekj jleew die daut nich. Un dan kjikjen see, wuarom? Ekj saj, 'cause du sajchst waut met dien Kopp, oba dien Hoat es noch nich jeendat. Dien Wellen es noch emma krakjt, woo daut wia. Jo, du kaust daut, daut wudd bäta sennen, wan ekj een bätret Läwen haud, oba mien Velangen en mien Hoat es noch emma, woo ekj ieescht wia. Jesus säd, daut Hoat, daut fält to veendren. Daut es wuarom Jesus säd en Johanes Kapitel 3, du motst wada jebuaren sennen. Nikodemus, de Schreftjelieede, dee kunn daut nich vestonen. Daut wia nich, ekj sie een bätra Persoon, ooda ekj hab eene Laust ooda de aundre oppjehieet. Daut meent, ekj hab een nieet Läwen. Ekj sie eene niee Kreatua. Daut Oole es vegonen un de Bibel sajcht waut? Aules es nie. Daut es wäa Jesus es. Wan Jesus en ons Hoat nenkjemt, hee moakt ons eene niee Persoon. De Bibel sajcht, wie wieren doot en onse Sind, nu kjenn wie läwen en Christus. Derch siene Krauft. Jesus säd soo dit: Aul de Autoritäet es mie jejäft unja Himmel un Ieed. Interessaunt, Jesus haud Autoritäet, Macht, Sind to vejäwen. Wan hee wudd Menschen heelen, hee wudd foaken sajen, diene Sind sent vejäft, ea aus hee wudd sajen, nemm dien Bad un go. Wan waut wia am wichtja? De Persoon siene Seel. Woo daut von bennen wia. Aus de Sind oppjekloat wia. Kjeen Profeet en de gaunze Weltjeschicht haud Macht, Sind to vejäwen. Un leewe Frind, ekj well junt de Woarheit sajen, kjeen Maun opp dise Ieed haft Macht, Sind to vejäwen. Bloos Jesus. Hee haud Autoritäet äwa Storm, äwa de Natua. Eene Nacht een Boot, un siene Jinja, daut wieren Feschamana, dee wieren jewant opp daut Wota, daut wieren nich onerfoarne Mana. Doa kjeem een Storm un dee wieren doodesangst, sajcht de Bibel ons. Un Jesus, dee schleep. Un dan opp eemol wakjen see am opp un hee steit opp un sajcht: "Storm, sie stell." Un en een Moment, en een Uagenblekj, wia daut wajch. Nu, ekj vesto dit nich, wan, daut es wie kjennen Wota, jo, Wota haft Walen, un de Walen, dee gonen wieda, un daut sajcht en een Moment, en een Uagenblekj, wia daut wajch, wia daut stell. De Natua un daut Wota wia jehuarsom to Jesus. Best du nu jrod en Storm en dien Läwen? Jesus well die Fräd jäwen. Een Fräd wiet ver waut Menschen vestonen doonen. Hee well soone Fräd jäwen em Läwen. Jesus haud Krauft äwa Natua. Hee es de Gott von Natua. Wie weeten em Oolen Tastament eene Jeschicht. Hee moakt de Sonn stonen bliewen, daut de Israeliten kunnen äa Kjrieech jewennen. Jesus sajcht säwenmol en daut Johanesbuak: "Ekj sie." Soo, wan wäa die froacht: "Wäa es Jesus?" Dit es eent von de Auntwuaten, waut du kaust jäwen. Ekj well dise Varschen läsen hia. Ieeschte es Johanes Kapitel 6, Varsch 35, wua Jesus sajcht: "Ekj sie." Un dit es daut Broot daut Läwen. Johanes Kapitel 6, Varsch 35. Jesus oba säd to an: "Ekj sie daut Läwensbroot. Wäa no mie kjemt, däm woat nich mea hungren, un wäa aun mie jleeft, däm woat nich mea darschten." Leewe Frind, wie komen no Jesus, hee jeft ons waut ons fält. Wäa aun am jleewen deit, dee brukt nich mea darschten. Ekj see soo väl Persoonen, soo väl Trubbel met soo väl Dinja en de Welt, soo väl Storm, un dee gonen äa eenen Wajch. Dee gonen trigj no äa eenen Buddel, no äa eenen Alkohol, no äa eenen Pellen, waut emma. Un Jesus sajcht: "Komm. Ekj well die waut jäwen, wua du nich mea woascht darschten, wua du nich mea woascht hungren, wua doa een Fräd es." Hee sajcht: "Ekj sie daut Läwensbroot." Daut näakjste, Johanes 8, Varsch 12, een poa Kapitels wieda. Doa sajcht hee, hee es daut Licht von dise Welt. Johanes 8, Varsch 12: Dan räd Jesus wada to an un säd: "Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Wäa met mie jeit, jeit nich em Diestren, oba woat daut Läwen brinjende Licht haben." Jesus well daut Licht sennen fa die. De Psalm sajcht, hee es daut Licht fa mien Wajch, daut ekj kaun soo gonen, daut sien Wuat. Es hee daut fa die? Es hee dien Licht en dien Läwen? Johanes Kapitel 10, Varsch 9, noch eent, wua hee sajcht: "Ekj sie." Un dit es, wua hee sajcht: "Ekj sie de Däa." Johanes 10,9 sajcht: "Ekj sie de Däa. Wäa derch mie nenjeit, woat seelich woaren un woat rut un nengonen un Weid finjen." Jesus es de Däa. Hee es de eensje Wajch. Hee sajcht: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Leewe Frind, de Däa es vondoag op. Ekj kaun die nich vespräakjen, de Däa woat morjen op sennen, ooda äwamorjen, ooda näakjste Wäakj, ooda näakjstet Joa. Oba vondoag, wan du hia sitten deist un Odem kaust hoolen, dien Hoat schlonen deit, de Däa es op fa die. Hee es de Däa. Johanes 10, Varsch 11, bloos een poa Varschen wieda. Doa sajcht hee: "Ekj sie de goode Hoad. De goode Hoad jeft sien Läwen fa de Schop." Mie es daut interessaunt to seenen, wie foaren hia de Lenj wajch, dan sent hia Schop ooda Kjieej, dan es doa een Hoad doa opp de Kaunt wajch. Dee paust doa opp. Soo hab ekj en mien Läwen niemols jeseenen met miene Uagen. Un ekj jleew, en Israel woat daut een bät aundasch sennen jewast to dee Tiet, nich aum Wajch, nich aum Highway, oba de Hoad, dee paust opp fa siene Schop. Daut wia siene Oppgow, daut wia siene Oabeit. Hee wia besorcht. Un ekj selfst kaun daut nich trajchtdreien en mienen eejnen Kopp, oba Jesus Christus aus een Hoad, hee paust opp fa die krakjt soo. Soo sajcht de Bibel. Hee haft sien Läwen jejäft, hee well daut Baste fa die. Johanes 11, Varsch 25, een poa Kapitels wieda. Doa rät hee von, hee es dee, waut de Auferstehung un daut Läwen es. Johanes 11, Varsch 25, Jesus säd to ar: "Ekj sie dee, dee de Doodes oppwakjt, Auferstehung es, un daut Läwen jeft. Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan hee uk stoaft. Un wäa doa läft un aun mie jleeft, woat niemols stoawen. Jleefst du daut? Daut kaust du nich fa dienen Frint jleewen, daut kaun dien Voda nich fa die jleewen. Oba die perseenlich en dien Läwen kaust du sajen: Ekj hab mienen Gloowen en Jesus Christus jesat. De näakjste, een poa Kapitel wieda, Johanes Kapitel 14, wan jie metkomen en de Bibel, Jesus sajcht dit. Johanes 14, Varsch 6. Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. De Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Aule dree fält ons em Himmel nenkomen. Ons fält de rajchta Wajch, breeda Wajch ooda schmaula Wajch. Wie komen opp een breeda Wajch derch Jesus Christus. Ons fält de Woarheit, daut es Gottes Wuat. Un dan fält ons Läwen. Un Läwen kjemt nich, un Doot kaun sikj selfst nich toom Läwen brinjen. Daut fält een aulmajchtja Gott, waut Wunda deit. Dit latste, wua Jesus sajcht: Ekj sie, es Johanes Kapitel 15, Varsch 5. Johanes Kapitel 15, Varsch 5, wua et sajcht: Ekj sie de Wienstock, un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Et es een interessauntet Bilt von Wienstieda. Wie haben sea väl Wienstieda opp ons Hoff, wan jie ons wudden komen besieekjen. Un dan haben wie eene Wienstied, dan sent doa Asta, un de Frucht henjt opp de Asta. Oba em Farjoa, doa wie dee aufschnieden, beschnieden, woo eena daut wudd nanen, Plautdietsch, weet ekj nich krakjt. Oba dee woaren soo, daut daut saul Frucht brinjen. Un weetst, woo väl von de Asta wie doa aunloten doonen? Doa sent veleicht twee, dree Schoo, vea Schoo eensjemol von een Aust. Dee woat aufjeschnäden, daut veleicht 1 Zoll, 2 Zoll äwajebläwen es. Soo well Gott met dien Läwen schaufen. Eensjemol denkj wie soo, mieeschte von mien Läwen kjenn wie doa noch hoolen. Oba dit es daut Bilt. Un weetst, waut passieet met de Asta, wan dee aufjeschnäden sent? Wua wie en Texas sent, een poa Doag es daut doot. Knakt et. Wäa nich aum Wienstock es, dee jeit boolt doot. Jesus sajcht: Ekj sie, dise säwen Mol. Un jieda von dise sent fa onse Radunk. Noch een Dinkj, waut mie besondasch interessieet von Jesus, es, hee wia beduat, besorcht om de Kranke. Hee haud emma Tiet fa de Kranke, hee heeld de Kranke, hee haud Krauft äwa Kranke. De Bibel sajcht, hee heeld de Blinje, hee muak de Lome gonen, de Doofe kunnen hieren, dee waut nich kunnen räden, dee kunnen räden, de Lepra, dee haud hee Tiet fa. Nu, wie woaren vestonen, Lepra to dee Tiet, daut wia een bät mell. Dee wonden en een Darp, wia gaunz schwiensch, väl Entzündung, väl Krankheit doa. Un Jesus jeit no an, nemt Tiet fa an un heelt an. Daut wudd sennen, soo aus en onse Doag, ekj weet nich, waut Coronavirus hia wia, oba en de States wieren de Hospital sea too, doa kunn kjeena nenn, kjeena besieekjen. Nu wudd Jesus mol en dise Hospital nengonen, wua daut schwierichste wia, wua de Menschen aula bedakjt wieren un romjedakjt wieren, un wudd sajen: "Kjikj mol, doa well ekj nenn." Soone Leew haud Jesus fa dee, waut kjeene Hopninj hauden. Jesus sajcht: "Waut jie fa de weinichsten haben jedonen, daut hab jie fa mie jedonen." Ekj wunda, leewe Frind, wan du sajchst, du hast een Gloowen en Jesus un du folchst am no, hast du uk eene Leew fa soone Menschen? Dee waut krank sent, dee waut daut weinichste sent? De Bibel sajcht ons nich mol, haud hee Krauft äwa Krankheit, oba Dämonen. De Menschen, waut wieren besäten, kjenn wie eefach sajen, hee kunn an frie moaken. Leewe Frind, ekj well die vondoag eene sea scheene Woarheit sajen. Waut emma du aunjebungen best, kaun Jesus die frie moaken vondoag. Nu, daut kaun die waut kosten. Daut es goot mäajlich, du woascht waut motten hanjäwen. Oba Jesus Christus haft de Macht, die frie to moaken vondoag. Du brukst nich mea jebungen sennen. Soo, wie wudden sajen, dis wundaboara Maun, waut uk Gott wia, waut dise wundaboare Lia hia haud, waut säd: "Ekj sie", aum Enj von sien Läwen, dan woaren see han sea väl mootich un han am jeloft un han jesajcht: "Dit wia een wundaboara Maun." Ooda wia daut soo? No. Aum Enj von sien Läwen wia hee ver een Jerecht. De Maun, waut niemols eene Sind haud jedonen. Ekj jleew, eenjemol aus Christen, wie vefieren ons, wan wie daut Rajchte doonen un daut kjemt oba schlajcht trigj. Oba Jesus uk. Jesus weet krakjt, waut du derchjeist. Dee fungen dree Dinja Jesus to met beschuldjen. Dree Dinja. Kjenn wie ons väastalen, gaunze Läwenstiet? Ekj jleew, jie kjennen mea aus dree finjen, bloos de Wäakj, waut ekj en Bolivien sie jewast, to mie beschuldjen. Un dree Dinja fungen see, dit wieren de dree Dinja. Dee säden: "Dis Maun, dee haft Leew fa de Sinda, dee heelt opp de Sabatdach, un hee sajcht, hee es de Sän Gottes." Dit wieren eensje dree, waut hee noch kunn sajen. Un daut, waut see von Jesus säden, daut wia nich Sind, daut wia Woarheit. Jesus haud Leew fa Sinda. Pries däm Herrn, daut hee Leew haud, un daut wia ekj hia nich. Jesus heeld opp dän Sabatdach. Hee säd eefach: "Ekj sie de Har von dän Sabat." Un Jesus säd, hee wia de Sän Gottes, un hee wia uk de Sän Gottes. Un fa daut deeden see am kjriezijen. Wie hieeden von daut jistren. Hee wia jekjriezicht tweschen twee Mana. Dise Mana hauden äare Strof vedeent. Daut wia een bät, see wullen wiesen, dis Maun es uk dise Strof wieet. Hee wia noaktich, veschloagen, bloodrich, dee deeden eene Dornenkroon opp sien Kopp nopp. Daut Bloot rand von sien Jesecht, dee sajen, dee kunn am meist nich kjanen, dee wist nich, wäa hee wia. Dee lachten äwa am, speechen en sien Jesecht, vespotten am un veschluagen am. Wan ekj daut een bät derchspälen doo en miene Jedanken, ekj denkj aun dän Soldat, waut daut Jesecht von Jesus Christus haft jetroffen, daut bloodrije Jesecht, daut Bloot es opp däm siene Haunt jewast, un krakjt daut Bloot haft fa däm siene Sind betolt. Irjent eene Tiet kunn Jesus han dusende Enjel jeroopt, un hee wia daut äwa jewast. Oba hee deed doa lieden, hee storf doa fa die un mie, siene Leew hilt am doa. De Bibel sajcht, hee sull sien Kjriez droagen, oba hee kunn daut nich. Wiels hee wia soo veschloagen. Dee deeden Näajel en siene Henj un siene Feet nenn. Dee rechten am doa opp un dan sajcht hee: "Voda, vejeff an, fa dee weeten nich, waut dee doonen." Doa opp daut Kjriez, en siene groote Noot, wia eene Radunk passieet. De Maun, waut besied am wia, dee säd: "Denkj aun mie." Un Jesus sajcht: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Wie hieeden jistren, wan hee storf, de Gardien wia en twee jeräten. Hee haud Sieg äwa Doot, Hal un dän Grauf. Sien Opfa fa de Sind fa de Welt wia foadich. Ekj well die vondoag sajen, leewa Frint, Jesus kjant die perseenlich. De Bibel sajcht, ea du jebuaren wieescht. Hee weet, woo väl Hoa opp dien Kopp sent, wan daut eenen Dach mea es aus dän näakjsten. Hee weet dien Nomen. Un hee haft fa die perseenlich jestorwen. Wan du de eensja wieescht opp dise Welt, hee wudd sajen: "Ekj jäw mien Läwen fa die. Ekj hab die leef." Un nu sajcht de Bibel, nodaut hee es oppjestonen, steit hee opp bie de rajchte Haunt Gottes. Un hee moakt eene Städ reed fa ons. Wie haben een läwendja Heilaunt. Daut es veleicht de jratste Unjascheet tweschen aule aundre Relijionen en de Welt un Christentum. Dee sajen, dis Maun es jestorwen hia, dis Profeet es jestorwen, daut es daut Enj, nu läw wie siene Lia, wie kjennen sajen, Jesus Christus läft. Oba läft hee uk en die? Wan hee en die läwen deit, dan endat hee uk ons Läwen. Wie hieeden daut en dän ieeschten Owent von dise twee Bilda, ver miene Bekjierunk un no miene Bekjierunk. En Jesus sien Läwen, wua emma hee wia, wua emma hee met räd, dee wia jeendat. Ekj denkj aun dis Zachäus, ekj weet nich krakjt, woo jie dän Nomen wudden en Dietsch sajen, dis tax collector. Ver Jesus no sien Hus kjeem, doa wia hee bloos bekjemmat om Jelt. Oba nu, daut hee Jesus nofoljen, haud hee een Gloowen Jesus, wia hee reed wajch to jäwen. Soona waut bloos bekjemmat wia om Jelt, dee wia nu reed sien Jelt wajch to jäwen. Dise Fru, waut aul Joaren krank wia jewast, see schieed bloos daut Kjleet aun, waut Jesus aunhaud, un see wia jeheelt. Äa Läwen woat fa emma jeendat sennen. Ekj denkj aun Jesus siene Jinja, waut dise 3 Joa kunnen met am sennen jewast. Dee veleeten äare Oabeit, dee deeden am nofoljen, dee sagen siene Lia, dee sagen siene Wunda, dee sagen sien Doot un siene Auferstehung. Un von dise 12 jeef et de ieeschte Kjoakjenleida en de Welt. Ekj denkj aun Pilatus. Dee waut daut Uadeel utspräakjen deed, dee waut säd, oba ekj kaun oba kjeene Schult en dis Maun finjen. Weltjeschicht, ooda dee waut han von dise Jeschicht jeschräwen, dee sajen, dis Maun wia niemols daut selwje no dit. Ekj denkj aun dise Fru biem Borm. Jesus räd doa met äa, see socht fa Wota un Jesus säd, ekj sie daut läwendje Wota, wäa von mie drinkjt, dee woat niemols wada darschten. Ekj denkj aun dis kjliena Jung. Hia sent waut Kjinja en dise Vesaumlunk. Dis kjliena Jung met siene kjliene Meddach. Un hee jeef, un dan wieren doa dusende Menschen wieren jefeet. Dis kjliena Jung, dee woat daut niemols han vejäten. Ekj jleew, aus een oola Grootpapa woat hee noch han jerät von dän Dach, wua hee sien Meddach jeef un dusende Menschen kunnen äten. Dan worden see am han jefroacht, woo wia daut mäajlich? Dan woat hee han jesajcht, Jesus wia doa. Wan du von Wunda en dien Läwen rätst, ekj wunda, ekj wensch, du kust uk sajen, Jesus wia doa. Un wie kjennen wieda un wieda gonen un vetalen von Menschen en de Bibel, wua Jesus doabie wia, un dee han daut niemols vejäten, äa Läwen es fa emma jeendat. Un de Woarheit vondoag es, wan Jesus en die läwen deit, un du hast sien frieet Jeschenkj em Gloowen aunjenomen, dan endat dien Läwen uk. Ekj kaun die veschiedenstet vetalen von de Bibel. Ekj hab mien Bastet jeprooft. Wäa hee wia, 100 Prozent Maun, 100 Prozent Gott. Wuarom hee kjeem, hee kjeem toom sieekjen un seelich moaken, dee waut veloaren wieren. Siene Leew fa de Sinda. Siene heelende Haunt fa de Kranke. Sien Opfa aum Kjriez fa jieda eena. De Pries, waut hee haft betolt. Oba doa es veleicht eena ooda de aundre, dee sett hia un sajcht, es daut noch Woarheit en 2024? Es de Krauft von Jesus noch woa? Es daut emma interessaunt, wan wie em Jefenkjnis sent, dan hab wie tweemol daut Joa Feadoag Evangelisation. Dan wia wie doa een eemol, un dan wia doa een Maun, un daut wia een hoada Maun. Soo, wie sent doa vea Doag. Wie proowden emma een Hug to jäwen un dee welkom to heeten un gaunz mootich met an to sennen. Dan hab wie veschiedenste Themas un brinjen doa Äten aun un veschiedenste met an. Un dis Maun, dee haud Tattoos opp sien Kopp un opp siene Oarms. Un dee wia hoat, dee jeef nich Hug, dee, wan eena Haunt rutrakjt, dee deed een kjlien bät, oba no, hee wia doll. Un dan, wan doa een Thema wudd sennen, ekj kjikj een bät rauf un iernst un dan aum Enj Thema, dan wudd wie emma noch eene Tiet haben, wua wie wudden froagen: "Waut hab jie jelieet? Vetal ons mol, ooda waut meent dit to junt?" Un hee wudd weinich sajen. Daut passieed soo de ieeschte Dach, tweede Dach. Tweede Dach wia hee een bät dolla frintlich un räd een bät mea, oba sea weinich. Un ekj sach nich niemols, daut hee wudd een Frint, sien Jesecht frintlich haben ooda een Smile haben ooda irjentwaut soo staut. Un dan haud wie krakjt dit Thema, een Thema, waut wie dan wie verbrinjen, es daut Jesus es de Däa. Un dan brocht wie daut Thema, dan opp eemol sach ekj, dis hoada Maun, dee fangt aun, daut drant opp siene Backen met Tronen. Un daut Thema foadich wia, ekj säd: "Hey, wurscht wellen met gonen räden?" Jo, hee wudd wellen. Wie jinkjen doa, dee hauden doa eene Stow apoat, doa een bät to de Sied. Un ekj kunn am daut Evangelium metdeelen. Un dis hoada Maun, waut onmenschlich schlajchte Dinja haud jedonen, opp eemol kunn hee sikj bekjieren to Jesus Christus. Sien Kjarpa scheddad, aus hee bäden deed. Dis Maun, waut ekj haud fa 2,5 Doag noch kjeen frintlichet Jesecht jeseenen von, dee stunt opp un sien Jesecht, daut strold. Hee säd: "Ekj kjan Jesus. Jesus haft mie aunjenomen. Ekj sie nu een Kjint Gottes." Wie jinkjen doa trigj no dän Desch, ekj bruck kjeenem vetalen, waut to däm Maun wia passieet. Jieda eena säd: "Kjikj mol, dee es aul gaunz aundasch, dee haft een gaunz aundret Jesecht, doa es nu Läwen en am." Wie dungen emma noch eene Wäakj wieda, dan räd wie wada met dise un vetalen een bät, woo äa Läwen es. Un dan fruach ekj am, ekj jinkj doa nenn, ekj kunn krakjt seenen, hee wia gaunz mootich, gaunz schaftich wada. Dan fruach ekj am, hee säd: "Weetst waut? Ekj weet weinich von de Bibel, oba de Menschen haben mie aule jefroacht: Wuarom best du soo mootich un schaftich dise Wäakj? Ekj sie noch niemols mootich un schaftich jewast, een Dach en mien Läwen, nu es et aul eene gaunze Wäakj es dit jewast." Hee säd: "Ekj weet nich väl von de Bibel, ekj läs hia een bät." Oba hee säd: "Aules waut ekj kaun sajen es, ekj hab Jesus." Un ekj säd: "Daut es uk jenuach." Dise Krauft von Jesus Christus, dee endat ons Läwen. Doa es dan een Fräd, een Freid, een Leew, een Barmhoatichkjeit en mien Läwen. Es daut soo en die? Haft Jesus dien Läwen jeendat? Kjanst du Jesus? Ooda kjanst du bloos von am? Daut es een Unjascheet. Kjanst du Jesus? Ooda kjanst du von am? Interessaunte Jeläajenheit es, Jesus Christus auntonämen, oba väl nämen dise Jeläajenheit nich aun. Ekj jleew, eent von daut haft to doonen met, ekj jleew, miene Sinden sent to oajch. Eent von daut haft to doonen met Menschenforcht. Waut woaren Menschen sajen? Eent von daut haft uk to doonen met Huachmoot. Mie fält daut nich, ekj woa selfst. Leewe Frind, ekj well die vondoag leef sajen, Jesus es fa die jestorwen. Dis Jesus well dien Rada un dien Frint sennen. Ekj well jlikj noch met junt to bäden, wie woaren ons Haupt neigjen, dan bäd wie toop toom Schluss. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du dien Sän Jesus Christus schekjen deetst. Wie danken die fa dise Jeschicht, dise Woarheit, waut du en dien Wuat leetst von wäa hee wia, waut hee deed, waut hee lieren deed, de Wunda, waut hee haud, un daut dise Wunda noch emma vondoag passieren. Daut Menschen sent jerat, Menschen sent nie jemoakt, Menschen kjennen Fräd haben, wua doa niemols een Fräd es jewast. Himmlischa Voda, ekj bäd, daut du wurscht daut schenkjen, daut jieda eena kaun oprechtich sennen met äare ieejne Seelichkjeit. Un uk Maun ooda Fru, Jugend, Jungschar, oolt ooda junk, daut jieda eena kaun oprechtich sennen met wua hee steit met die. Daut wie nich wudden Vetruen haben en ons ieejnet Jesaz un en ons ieejnet ekj woa schmock sennen, oba leewa en daut Jeschenkj, waut du hast fa ons, daut wie kjennen Gloowen aunnämen. Himmlischa Voda, dankscheen, daut daut Jeschenkj von de Radunk es vondoag frie. Ekj bäd, daut du wurscht Menschen trakjen un du wurscht de Moot un Freidichkjeit jäwen, daut Menschen wudden haben vondoag äa Läwen äwatojäwen to die. Ekj dank die fa dit. Ekj dank die fa waut du woascht doonen. Ekj bäd dit em Nomen Jesus Christus. Amen.